5-liter monkey, Humpy Dumpy. Mama ko na doktor, doktor say, pagbilang kong 3, nakatago na kayo. Kayo pong nakaupo, subukan nyo tumayo. I wanna be a twinkle star. How plus 2. Ay, tanga. 12 plus 2. 12 Plus 2. 10. Dagdag ng 2. Dagdag ng 2. Anong sunod sa 12? 13. 14. Sunod. 2 8 na. 8 equals 16. 2 times 9 equals 18. Oh, 10 na. Plus na. 2 times 10 equal 20. Go. Teka lang. 1 times 1. 1 times 1 equal 1. 1 times 2. Hindi mo na susulatin. Times 2. Hindi mo na susulatin. Alin? Hindi mo na susulatin. Alin? Ayan. 1 times 1. 1 times 2. Re-recite mo na lang. Ilalagay ko na lang mga number. Ilalagay ko na lang mga sagot. Oo. 1 times 1 equals 1. May likod ang notebook mo ah. Ay, wala yan. Kailangan talaga. Sayang notebook. Ay ba ng pagas? 2 minutes na agad. Sabi mo kaya natin ng 5 minutes. Kaya sa panaginip. Kaya sa palaginip. 1. 1 times 1 equals 1. 1 times 2. 2. 1 times 3. 1 times 1 times 3. 3. 1 times 4. Huwag ka magsulat. 1 times 4. Ha? 1 times 4. 1 times 4. 4. 1 times 5. 1 times 5. 1 times 5. 5. 1 times 6. 6. 1 times 7. 7. 1 times 8. 8. 1 times 9. 9. 1 times 10. 10. 1, 2. 2 times 2, 4. 2 times 6. 3. 2 Tama. times
6. Tama. 2 times 3, 6. 2 times 4. Tama. 2 times 4. Papaulit ka yun sa umpisa. Number 2 ka na. Wawan ka ulit. 4. Oh, bili. Tama. 5 na. Bilisan mo. 2 minutes Ilan na na ba? tayo. Bilisan mo. Oh, bilisan mo na. 5 na. 2 times 5. 2 times 5. 2 times 5. 2 times 5. 5. 5 2. Ilan? 5 2. 10. Oh, 6 na. 6. Dagdagan mo lang ng 2. 12. 7. Dagdagan mo ng 2. 7. Tang. Hindi. Yung sagot, ano yung sagot natin kanina? Ha? Ano yung sagot natin kanina? 7. Hindi, yun. Yung una. 8. Yung sa 6. 6. 12. Oh, dagdagan mo ng 2. 2 times 7 equals 2. times 7. 4. Tama. Tama. 4. Tama. 2 times 7. 4. Hindi. Yung Nine. nasa dulo na ng dila mo, Mi. 9. Nasa dulo na ng dila mo. Sige, kaya mo yan. 12 plus 2. Ha? 12 plus 2. 12. Plus 2. 13. 12. Plus 2. 12, 13, 14. O, 14. Sorry, napamura. Buray mo yan. Sige. Buray mo yan. Sige, Balik mo ulit sa tayo. one. Balik tayo sa 1. Game na, ha? Balik mo yung oras eh. Balik sa 1. O, game na. 1, 2, 3, go. 1 times 1, 1. 1 times 2, 2. 1 times 3, 3. 1 times 4, 4. 1 times 5, 5. 1 times 6, 6. 1 times 7, 7. 1 times 8. 1 times 8, 8. 8. 1 times 9, 9. 1 times 10, 10. 2 na. Diyos ko po. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. May gayahan tayo. Huwag kang mag-alala. Kukopya. May kopyahan tayo. Hirap ng mat, no? Kala mo, kaya mo. Sabi mo, kaya mo ng 5 minutes. Lampas ka na ng 1 minute mo. Uy. Tingin. Mamaya na nga. Tingin. Mamaya na. Tara, dun tayo sa kwarto. Nandito ka dun sa dalawang naliligo. Tara na. Tara na sa kwarto. Dun tayo.